Iti iasideg ti Quaresma. Kadawayan manen a mapagsasaritaan dagiti kannawidan a pamatiken relihiyon. Ngem kasano kadian ang rugi ti pamati a Kristiyano iti pagilian ken kasano a naisaknap daytoy iti adu a paset ti Pilipinas. Ita iti pakasaritaan intay doktalen. Ti ramot ken puon. Tinagtaudan daytoy babaan iti panagsirarak ni Angel Kim Pengosro. On March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan, they were sailing day and night across the big ocean until they saw small Limasawa Island. Nasulukan alima a siglo ti NAPALABAS. Nagteng historical a panagdalyasat ngayon daw luwan ti Portuguese explorer ani Ferdinand Magellan iti archipelago ti Pilipinas. Anang marka iti kaunaan a komunikasyon iti nagbaetan dagiti taga Europa ken dagiti agnanaed iti isla. Ti expedition ket paset ti misyon ti Espanya ngagsapol iti western route ngagturong kadagiti Spice Island. Nagbalin daytoy a maysa kadagiti kapatgan a panagsukisok iti pakasaritaan ti entero a lubong. Tinasao nga ekspedisyon ni Magellan kat nang rugi iti 1519 nga inisponsoran ni Spanish King Charles V. Ti armada kat orihinal a binukol ti 5 a barko, apa kaibilangan ti Trinidad, San Antonio, Concepcion, Victoria, ken Santiago. Dagiti nasao a barko tinagluganan ti agarup 270 a marino manipod iti naduma-duma a pagilian nga daan panggep a makagteng iti Spice Islands wenno iti Moluccas. Babaen iti panaglayagda nga agpadaya. Idi March 16, 1521, nasarakan ti ekspedisyon ni Magellan ti Eastern Philippines nga sideg iti isla ti Samar. Iti saan a nagbayag nakadanon da iti Humonhon Island. Ket napasamak ti kaunaan a panakapulapulda kadagiti Pilipino. Kalpasan na, naituloy ti panagdalyasa ti ekspedisyon aging ga iti Limasawa Island. No sa dino, naangay ti historic religious ceremony. Idi Marso 31, 1521, naipatungpal ti kaunaan a misa katoliko iti Pilipinas. Tinasao a pagteng, tinayam-ammo iti kristiyanismo kadagiti taga-isla ang nagbalin ang maysa kadagiti ka-impluensyaan a relihiyon iti pagilian. When Magellan landed in Cebu City, Raha Humabon met him, they were very happy. All people were baptized and built the Church of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. Idi April 7, 1521, simangpet ni Magellan ijay Cebu. Ket nam-amo na ti lokal nga agturay ani Raja Humabon. Nang bukal dagiti dua a leader iti alyansa, babaen ti traditional blood compact. May sa ritual a simbolo ti panaggayem ken panagtalek. Kalpasan na, nabunyagan ni Raja Humabon, ti asawa na, ken ti gasot-gasot a followers na iti Christianity. Daytoy a pasamak tinangtanda iti maysa kadagiti kaunaan a dakkel a panaka-convert dagiti Kristiyano iti pakasaritaan ti Pilipinas. Ginandat ni Magellan at tulungan ni Humabon, babaen ti panagsanguna iti karibal daytoy a hepe ni Lapu-Lapu, a leader iti asideg nga isla ti Mactan Island. Then Magellan got so mad, ordered his men to come up lads. Mactan Island we could not grab, 'cause Lapu-Lapu is very hard. Then the battle began at dawn, bolos and spears versus guns and cannons. When Magellan was hit on his neck, he stumbled down and cried and cried. Idi April 27, 1521, dagiti persa ti Espanya ket nakiranget kadagiti manakigubat ni Lapu-Lapu iti saan a malipatan a Battle of Mactan. Kabayatan ti ranget, naparmek ken napapatay dagiti manakigubat ni Lapu-Lapu ni Magellan. Tinasao a baligi tinamagbalin ken ni Lapu-Lapu kas simbolo ti kaunaan a panangparmek dagiti Pilipino kadagiti ganganaet a managsakop. No pay pimusay ni Magellan iti Pilipinas, nagtultuloy ti ekspedisyon iti panangidaulo ti Espanyol a navigator ani Juan Sebastian Elcano. Kabayatan na,
ti barko a Victoria kat nakasubli iti Espanya iti taon 1522. Ana kompleto iti umuna a pakasaritaan ti panaglikmot iti lubong. Ti sasangpet ken ipupusay ni Magellan ditoy Pilipinas ket nagbalin a paset ti napateg a pakasaritaan ti pagilian. Daytoy tinang marka iti umuna a panakilangan ti Europa kadagiti isla. Ken nangyam amo iti kristiyanismo anay saknap iti kaadwan a paset ti pagilian a Pilipinas. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro.